Set. Enak. Ceng, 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 ceng. Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa. Gaskeun lu, enak. Itu baru batul. Apa kabar pasukan-pasukan Bang Pei? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia. Itu baru batul, enak. Kali ini katong akan react video-video yang membawa kebahagiaan. Don't rich people poor. Jangan kaya orang susah, itu baru batul. Langsung saja, check it out. Ah, ini kenapa nih? Ah, mau gunting rambu kapa? Kapa? Aduh, ulang satu kali lagi. Memang ana paling kurang ajar. Hah? Malawang. Tuh? Su bilang suruh pulang mandi sana. Pulang mandi ka pulang. Ah. Ana-ana jaman skarang itu, lama seng pi skolah. Next. Teman, adik kami Grand yang ke-17. Siap. Amin. Kiranya Engkau selalu memberkati dia. Amin. Sukses dalam pendidikannya. Amin. Dan Ayo e, bapa e. Ulang satu kali. Ulang satu kali lagi. Teman, adik kami Grand yang ke-17. Siap. Kiranya Engkau selalu memberkati dia. Amin. Sukses dalam pendidikannya. Amin. Dan Seng bisa. Seng bisa. Aduh, next saja. Pisang goreng rata. Pisang goreng rata. Enak. Tamang pasti rata. Bolobo. Enak. Rata. Panggal metrada. Saya yang beli baru. Tamang apa? Lain apa? Bolojo, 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 bolojo. Ulang satu kali lagi. Rata. Pisang goreng rata. Pisang goreng rata. Tamang pasti rata. Bolojo, satara rata. Panggal metrada. Saya yang beli baru. Tamang apa? Lain apa? Bolojo, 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 bolojo. Bolojo, bolojo. Rata. Sampai gini. Next. Bayangkan, bayangkan saja dulu e, bayangkan. Siap. Ko lagi main di ko pacar pung rumah, siap, terus dia pung mama bilang begini, "Nak, ngobrolnya di kamar saja." Aduh, aduh. Ulang. Bayangkan, bayangkan saja dulu e, bayangkan. Ko lagi main di ko pacar pung rumah, terus dia pung mama bilang begini, Siap. "Nak, ngobrolnya di kamar saja." Ngobrolnya di kamar saja. Oke, maksudnya mo ngomong di kamar sama mama pung ana ka, ngomong deng mama? Rata. Ka mo ngobrol deng ana deng mama? Rata. Next, itu baru batul. Dalam celana ini sapa pung burung? Itam lonjong panjang son mau turun. Mau makan korban, sonde bisa loyo. Aduh. Ulang. Dalam celana ini sapa pung burung? Enak. Itam lonjong panjang son mau turun. Enak. Oke. Mau makan korban, sonde bisa loyo. Oke. Aduh, begitu deh, idung mo gatal. Tahu itu burung apa? Burung kakatua hinggap di jendela. Itu baru batul. Next. Enak. Cak, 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 enak. Cak, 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 enak. Enak, enak, enak. Cak, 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 cak. Ulang satu kali lagi. Sini, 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 sini. Cak, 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 enak. Cak, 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 pala dia dong. Enak. Cak. Cak, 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 cak. Aduh, sangat menawan. Next. Ih, ya Tuhan, bisa, bisa. Ade, ade. Ulang satu kali lagi. Aduh. Pica rahang. Pica kapala. Next. Itu baru batul. Ami La Villa Malaka. Ami tetap hemu arak Bali. A few moments later. Pelangi, pelangi di alangkah rusak. Merah, kuning, hijau di langit yang biru, pelukis agung, siapa gerangan? Hah? Ulang satu kali lagi. Ami La Villa Malaka. Siap. Ami tetap hemu arak Bali. Jelas. A few moments later. Pelangi, pelangi di alangkah indahmu, merah, kuning, hijau di langit yang biru, pelukis agung, siapa gerangan? Pelangi, pelangi ciptaan itu. Pelangi su di matamu. Next, bos. Makan, lagi makan. Cebong. Iya. Salah satu resiko menjadi orang tua ya kayak begitu sudah to. Mo makang ka, mo minom ka, mo tidor ka, kalo ana bataria cebong tetap baru batul. Beta bisa malawang kata itu. Beta baru paham. Next saja. Oke. Oke. Ulang. Tuh. Itu kan freestyle. Lagi freestyle, baru kas turun dia pung calana. Dia lia video ini, dia akan malu sampe dia basar. Oke, jadi bagitu saja katong pung video di hari ini. Semoga terhibur, semoga menjadi inspirasi, semoga menjadi penyemangat dalam menjalani hidup hari-hari. Terima kasih buat pasukan-pasukan Bang P yang sudah nonton. Jangan lupa like, komen, subrek, share, transfer, dan nyalakan tombol lonceng yang ada di bawah itu, supaya mendapat informasi terbaru dari Akabisa Channel video. Itu baru. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. God bless you and say goodbye.